tol, bago na yung ano mo, yung rocker arm tsaka yung bearing, bago na rin. Aerox, change all. NMAX, change all. Buo na yan, par. Par. Change all din yan. Change all. Yun guys, nakabaklas na. Ay, di pala nakabaklas. Bubuoy na lang. Ayan. Kakabit na lang to. Tapos titignan natin kung anong mangyayari. Hey! Ayun, quick tip lang. Paandarin nyo muna para makikita nyo kung may tagas ba yung langis, yung coolant. Bago nyo buuin. So yun. Kagaya nyan sa akin. May tagas yung coolant. Yung pala bumutok yung o-ring. Ano siya, boss? Nice. Pili ka lang.